Кегнелемен, Саха Бутсирин, Олох Тохтургар, Шабукаварга Территюки, Хеннен, Эгарда Булохтун, Саха Кардури, Хеннера Кампания, Телебиен Тигаре Хеги, Эр Сана Бирини, Кюрегут Хегини, Уридут, Айхалди Бутунотон, Кюндибихи, Кюрегут Дербит, Бигунеми, Бу Телебиергит, Тула Мустангит, Бихи Беривитин, Бихирен, Серген, Кюрегут Хегини, Нгарабут. Бигун Бихиги Дартс, Тухнан, Спорт Кюрегут Тухнан, Кепситех Пит, Саха Бу Сибердемит команда Тахаваровская Гаваран Сити Хилененкелле, Унотон, Бигун, Улат Терби, Хистур, Янграм, Бу Дартс, Саха Хергертехе, Сайдан Турары, Бу Кюрехтехе Тухнан, Сихиле, Хехариан, Кепсиях Пит Турдагонон, Бигиннин, Бирге Волун. Бигиге Хагас, Эфир Гуле Либи, Тюрденики, Оту Тагас Тауган Сеттедиан Студия Бутулипюне, Эскотин Бу Бири, Устата Хегейтик Тахвалахатна, Эриенкеленгет Бири Хатинет. Итин, Анга Юэ Черчитнен, Бигеха Ватсап, Нью-Йорк Битеме, Юлилете, Ватсап, Дарс Тухнан, Салгы, Каракай, сюжеты, Эхе Хвалем Нативит, Буковары, Болгойон, Кюрюхайн Доготтор. Дартска сахасерин сүймердемит хамандатын бир самый кыржаға спортсмена бегон бес састах Юрий Эверстов болар. Кене бу спорт көрігінен жарықтамыта ақсыз сылығар барда. Бұл сағарын ердің ғана ұрыт үшей бұғыла. Бұл адбақ сүйбәккен көппөккен бейсенге спокойны тұран әрін бұрағы қыққында да. Бұққыты концентрацияна да, шөй қытанық гейна да. Атынға қаябақы еменна ол тұққын өрекөр өкқында да, мен таба бұрағыға қағылдыққында да. Юрий Эверстов бүгіннерге Хабаровской коракка ұйтылы бұт ұғыкеліңе федеральный округ чемпионатыгар Сахасерин хамандатын састабыгар керен көрақтасты. Чемпионатка 4 тарас регионтан сүйс 14 кеге күтті бұтыттан 11 саха, сәтті әр кеге 14 жақтар. Саха әрін хамандаты түрдістілігтін баран кәлі, бастықы ғылдығы үйе болан бара жеп бұт, мекшай мешті әчік сіпедік бұт. Икі сырыға күргітір бұт, үйіз бұл бұттыра, ұлықон үйрі бұл бұтта. Былырын кәлемі барамыд ұжы әрдіңнер үйіз болып тұқамадыңға, онына парныңға шипсы бұбанын мен әме үйіз болып бұтым. Кыргыттар бұт былырын екер әкіз баранынар, Забайкальский край кыргыттарын күтті мүністанынар бір хаманды қоранынар командыңға екес болып бұттыра. Былғы чемпионатқа саха спортсменнері 5 нағарады сүй бүттірі. Жақталарға Татьяна Замятина, онына Мария Сивцева, Бирдилян, онына парнай көріңдерге 3 бронза медаль қағайкатынан болдылар. Бұл күнде жақталар хамандының кірсеге үрін көміс медалі сүй бүттірі. Онтан Эрджон Бирдилян көріқтегеге көрдірілері Семей Олерен хамандының кірсеге тәңнәқтерін көрсібетілер. Финалға Омур облағын спортсменнерің 9 ағыс ақсанынан бағаян күл көміс медалі төстерігер кәттілер. Саха сірін хамандатың спортсменнері бұл көріқтегеге сетихиляқтік күттан мусустырыға пензаға ұтылықтақ Россия чемпионатығыр күттар бір аптаннылар. Оның дарт мастырдара күн бүгін анығыз көріқті хиге ұтымнақтық жарықтанан сағыла атылар. Иди курдук, дарск, иди варан сети хилен кельбит биги, кюрачтер бит тухнан сюжет курди бит доктор. Жека жик таван интерьерней, бу югус отан биги кюрачтер бит мане огохаджан, джейдергер халджан, бураган он юре полахтарне бригим бу у спорт. Анды дурдунен сюрдяган диан сайдан торорун отан биги сахабут сергереми кини сайданерер, он отан ол тухнан бригим алги биги кепстиях пит. Бүгүн отан Олуню ибут сюрбагас күне кире кемит тимүктенне халламу тарисымнан эге күндү көрөштөр бүт жегатигер тибүгүрөн үлөгатен атенге тимүктен бу бетнисе кехе телевизор тула мустан олоңгут бегини көрүн Сергеян дин эгини ыңрабутун оттон салгы ялдыттар бүтүн көрсүү кайын Петр Макаров, Дарска, Сахар Республикатын Федерациятын правлениятын бересидетеле. Иван Сивцев, Дарска, Сахар Республикатын Сүймердемит хамандатын члене. Итене Семен Темепиев, Дарска, Сахар Республикатын Сүймердемит хамандатын члене. Олаттары, Бокова Халыста, Бүйінге, Бихи Беревтегер студия өтегер, үңірек қайын. Ахай қайын. Итуге әннен, үңірек өтін ұлдан аттан бүйін кәлін, Бихи Халдетіргетер, Ехі Мақтал болуқтын, олырық қайын ұнаттан. Кесіте бітін, сағылық қайын, бәе бітін білігінлері қанаттын. Кем қанттан кейінна әлбәттір бейін бейі әкілін олар олдыр. Пеудыр айтты. Аты мен бәем түрдім чорапчы. Мана Коракка бар бұн, Коракка өлевін. Дарыстан жартам атам аттын 10 жыл бұған дәе бұл. 10 жыл? 10 жыл. 10 жыл бітір дарыстене білі қаттен де бітір маннық ұмысы ғуян. Именно ұмысы ғуян. Ұмысы ғуян де.
сосредоточиться на чудик. Ну, протоколе не было. Я не хочу говорить, я надо бастагата, отдохнуть. Хембир, я не хочу сагалата, хнеми, эбилите, хохду, боларку. Основа там хембир, тут хохду надо. Техника там где? Лобра, конечно, кто там брал, да? Во, не стойкан, да. Лобра, бака. Имеет регалы, там были винтовка на интерку, так пода. Дарс, ты охсана, ты беслетна, она ты бильярд, тебе барта тох. Бир базлар бир дехка. Именно ты каринга бор. Сахаджан урт бихе баре бу мадара амрасбут хар брасбут кен кихо боло. Олим бихе каре дах биттен хевку бара бут не хевлюи, то олим бу сахаджан ур то хо бошо дехка. Бихур кихе бара гаргар таптану тут кен юреш, иси хитен юреш. Эти общины не реки, я хотел сделать работу. У нас там был холубра Эдерш Кюлино Голор, где Эвитерш Отойдан Олор, ты хоть мне директор на лади. Говорят, что Эдерш Отойдан Олор, Хаста Олор Бабул Олор. А то хабар сказать, что так на первенстве Дерми это Олор, Олор Га. Хомио, я то пока сахарит. Хастагнан Арахсар. Арахсар. Именно Олор Джамалар, он Улхонян Джамалар. Бихи, бичарайна Дженнахтар. Оклор алтон нахкин, хетон нахкин, фирбеляк, отутта ухты тенге барахстар. Ага. Тох, тон оклорго бияка пока тон мандык секси жемит тох. Хас бир багала бәте жетер жаратынар. Ото опсенам бу, кенне кемге хасты кихи келендер, манна интерьер келендер. Анага ого хатан, барта бу планшет, телефон, телевизор чугас болан, анага ого хатан, Караган концентрируется, как полагаем, было. Олихин, торопитер, мишень, ладно, родород, родород, именно кине были бараллеры, бирточка, концентрация, ладно, мы не ладно, когда ходим. Вот так, кине, окулисты, ладно, харахка, тохлах. Все. Кинду гараж, чтобы блин, бихи, каракай, тохто, улговорях, пыт, он оттон, келер, и кисти, мерка, бихи, бу, кюрах, тихи, тухунан, сисихили, бильсих, пыт, дихини, бигулы. Күнді күрәшілер бөді сөзі көліктеу кәңінен әйеқі бігі айар бұл апыдатыттына ғарды олықтың, әр сана беріні бұ 9-тан бәйтінсі күн кәйгі көрі істі олар ұғыт. Бүгін бігі дартстен бұ спор көріңін тұла кәпсетті олар ұғыт әйгеме телебейірге тұла мұстанғын бігіні көрін дейін әйгені ұңыр ұғыт. Сөп, бұ кәпсетептер кәлеқі бұ Хабаровскайға бұл нас бұт күріқті хит ұғынан. Бу би биха бу джекалигит кыл кемис металлары ди. Итен ата бу грамотлары көрөшлөр битер көрдүрүмөтө болгон көрүкөйүн бу Иван Сивцев мандаги местелях анал бу эгерде суругам итен бу Семён Тимофеевка бастыгы местелях эми бу Саха Сирин Республикаты деген жерде ачуу дипломдор биге эгер көрдүрдү битче. Кепсенер болуптар. Кайдагаты? Кайдагаста төл бакытта атчы бары. Ата күрөктеги болганы бу февраль 15-ге 16-дагы болупта. Хамандынын мылдан округунан 5 округ кытты бу. Хабаровский край, Амурский область, Приморье, ондан Забайкальский край, ондан Агайрады. Хамандынын 17-ти команда ойноп бута. Тука команда күрөктегиге 4 группа арасында 2 группа бутугар Бес команды өспіте, онтан бейге қаз иккенен тақып біт. Иккенен тақып біт, ғұрпаттан сетка тақып біт. Онтан ол тақан барамады жүре, онтан бары кеккеде команды сетка тақып біт. ғұрпалардан онтан де кейсе халамыта. Осынан ойынны Хабарас один. Один күтігесі көсіп біт. Бер хамы күште команды да. Тұрғын бастырын команды. Оны мүчетімі кай біп біт, 9-5-ке. Он таки с хаману плохабар с два кибите. Он дорогал на сет. Мне мастер дарим мало. Это то узкое. Это мне на кадр тарка и самот. Он то не дефин. Она группа была на группа там то что-то хватает.
Благовещенской, Амур. Амурская область. Он говорит, что киси пит, бастын местен, он киси барта хадры дар киси бубда. Кенер кайырлар, бехи кайырлар, кенер кайырлар. Короче, тоғыз кайырлы киси бубда. Ағыс-ағыс болан қабыда. Бар киси пит утырта. Утырта, онтан, маны күсебелеген баран, утырта биди кенет аралар. Банин өйелді бейді. Онтан, бар күсебелеген баран, мен кейді біттірі, онтан, тоже какие кастома полная, какие пятнистых полная, антон, кирен, киси его будто на комичок и будем, антон, она, кем ден, Колпаков, Колпаков ден. Эти биега вот сапка, эти келер дилер, бу дарска албастар балар дили не талар. Дарска албастар ден, антон. Он на кулган сухо. Эргитан браги ду, эвитан. Он на чего барта, он на чего. Би техника на браган, браг под техника. Тон, тюхнен, эльбага лаган утри, не тюхрен, что не тюгенник сабыгела. Он обязает удовеяние на тахалдар. Когда что-то ты бахарам берем, это бу хамаданым кошуге, хас биде хамада тю китаксар. Тю утарта. Утарта. Он на Хас бикие утро хаманды кинта баларанты кашуган шеп. Бидилек кисиндер. Олата бара баларанты кисатына хамер бебету 16 киши болган шеп. Олихин агас агас боллагана битек баарла хонюну абу хаме кушата тасган юмлар. Уйбан бияка бу аспатсыл республика чемпиона. Олихин кенеттен лидер бутун кундук хаманды баран эпитнесте хонюну ине дахтар эди. Тону обут. Апрадал надежды яму. Ага. Он оттам бу эми көрөчтөр бу дигиталдар мен оттам телефон номерин WhatsApp номерин катылып эте. Агыс 9142616та 12 сүрбө хаттерин биге бу R сана бири WhatsApp ба хек телефон көтөр сурдун катан бир нонто биятин секунд ке ха илдитер бу дигитал итиктер кетин бири катне. Катылып бун агыс 9142616та 12 сүрбө сетте. Канна жарыктан экөсө би ден дигиталдар WhatsApp бутер. Тодар жарыкөт та кайдагай мен. Холобра дюшшага им болдым бит, он тиен. Тим сенге тараха жарыктан гутте ветер жигати кар жангат жарыктан аут. Көрсөгө тиген. Бу бияка тун республика үгүштөр бары же ветер жарыктан алар. Ким хорог жанур эле ветер жарыктан алар. Ол кана мараттын бу бу көрүн үшүгө ден кии бете жетер жарыктан алышып. Жарыктагы хими система нада. Эн система ураган бегар. Кандык упражнениянын күнгө хаста ураган, хаста час ураган. Онотон курутун нар Чуди жартнар болохне результат калер. Олин тох ур бара надо. Балах ке детер мишени ир бротикалар онна жартнар бар. Министрлер бер бу этиемете биге бу үс тимок бидир биге ману бу илдиттер бут бу мишениндер нитенне бу дротиктер дим болар бодие дротиктерин жакел биттер онна үс тимокка биге бу Дөрдөн икки болан арасамыт оннан көрүп бидже онна биге яка көрүп бид кайда оннорун туук системанын барарын очкууну кайда агалларын бардын биге үстүмө кайха кепсери бу белемнене холдеводонун бигеттен кана дагына тейимен Дөрдөн икки 39 тогун сетте ден биге бу студия бу түлүпөнө агас бир гүл битен яка сөтү гүл танатабын уна салгы күнү доктор биге Арш айлыга дейін рубрика бұтын білер болуқ тақыт, бұл білер блогер Вячеслав Бродников әме бұл білімне әбет материалын салғы бұқы бар көрі қайын әрі. Үйтеу кейінен күндің әрәтшілер, мен атым Вячеслав дейін, бүйінгі бігі рубрика бұтыр мен бірі көпсе, бұлырғы жан бігі бүгілер біт, Кыхыңы тұтылығы сордың тірейтінен әмтенелер әбіт. Ол кыхыңы тірей хүйеққа, хүйеғын ұғыланар ең баллағына үддәң тұхалығыр әбіт. Онна әхеге хордану тірейтін, қатырықтың, майдың, қақтанылы қытынына да бұқ ұрдық. Әтін ең растан барангыт. Үйәджер сүйек құтығар, түйін түйек құтынынна бұл маңдық әргетінен кәбігеғыт. Ол терийіне жаманды кәргетінен барыңыз қалапан мәхәтчүгінен бүрі еғіт. Қалапан мәхәтчүгінен бүрі еғіт барыңыз қорқанынан, ұрттырының дұғы бәтір, бинтенен дұғы, әрінен кәбе еғіт, оның маңды құты еғіт.
битун, бастыгатун, ахатыга, картыга курдук, олонук болуктар, аны тулуу кутун надо, гадман, аны кефирге көсүп кадир, тухалыга. Вячеслав Бродников, биехай, белемняный путь материалы, не гигик, короче, бит. Кордигут, он вот эти урбирка, вот их пути не мини гигини, и стешерим дети, вот он, короче, бит, бидер был так, от мин радио, мили ливно, он, короче, был кулер, милач, он бахал ста, алгнарн. Все, я все терки дехан доктор. Бу, хас биди бегат, это не дехан бара, он хайдах, эги, бу биди бегат, дарска, кельбикит, он хайдах, бей бегат, был букуты. Петр Ильич. Потом, когда ниже урока, где мы мишень, кольбит, он там Улаб дарстине биллагам ди, тон браволорим билб, тон ар бебе табаса пунда дигирон юртиот. Он тон уни киллах тон жукрахтиги таммат, бу атарал гадди крахтиги биллине биллемит биллин обшанан крахтиги бикал тонче ки мунистар. Обшанан республика оня чуки асана ушушчика тушучки ебара ула. Албан Албания салтан. Албан Албания салтан Албания. Ага, хемене яка келебит. Мин буллана тон бу бетуда бу. Республиканский крутые каламбы, он того табелевит. Он того тебя туда дял. Себяс пин туда дял. Уйбан? Малан тол спартакиада талапут, бастан. А то ло бастан интерес гейбит, мы на республика крутые день кирем просто горбит мере. Кто там? Он хайда паралды, хайда интерес гейм, просто горо гейбит, мы на сохи битрвала мне. Каламба хайда он ява киниди, он то корен, он хайда он юрин корен, он то сахалапт. Бу короче, бит интригер, бу хакергерди, эти мишень булун буманник анал бу профессиональный хантан отлыга кайби. Жиягалан жарк наргана. Пиутур тохти билинети. То эле батурга билердисин магым бар, онно мишеньдер онно дрочи тарталналар. Именно профессиональный. Отон арастах тохло ура кыра улахан диен. О, барда бир стандарт. Бир стандарт. Мишень просто тохтиан бар. Начальный уровень ген бар, оттоку уровень, но профессиональный ген бар. Урдалары ген бу ограниченный браболоқлақтыр де. О браболоқлары рычақалын, кырылақ оны чарас баскен ген. Онда бұлхан ұрыда оқ. Дротик, оттан еме, простой дротиктер латунайдар, профессиональныйдар уже доктор Вольфрамовай. Син негес, ол канаманы яғынақ дротик болар. Оттан бұ қайырға күліқті әргеді кехей қолуыра, күрін оқтаға, ұхын оқтаға, Ирегана дуровая рула нюльда. Ох, беги, эти юреевры стапут метр латунат не или так салах яуло. Республика Хасудугуллях призёры чемпиона там Дальнего Востока ген хосата Эвересте мабуде. Он мог кудук сюда гонюр. Он там бу беги сыл табар бутыгар. Тюхи кюске холовра брыя кахави. Тух техника табар холовра. Көлетік турам брагахын, эвитер ухмса турам брагахын. Он на тех манек ухун там брагаллари. Бир тохтал. Ото рубеж шанталар бу брагар линиян. Олан тукан доске рейтен линия кое дахне 2 метр от сетте антиметр болар. Брагы обсенен то бухта. Эн брагын нар битем бухта. Күшке хм насты келе бетер мел тохту брагар болхан табулват. Эн хас бир брагын барта бир бухта. Олен бу марен эн ипотен яхор. Кейчири пятиен да ана Бігі бұлырын Дайлы Востока жамыд күнге Шагамирына көріп бір жүрбетің шағарды нағы бөйді. Кейі құрудың қама әндер. Ән құрақты ұстаты бидді кемен олырамы баққын. Нар қама әндер. Өлігін спортивный тұңын емей үлдіяқтық бағарар. Көр ұнтын бұй көрәшілер білі талар бұ Хақа Хергер қаған күрақты Хотя нет, алан нар хуяй курахте хелиахпит, бо аспатолон нюга камадне куба булан аспата, билигин тохка кулон тутарга курат чемпионата вохта. Кулон тутарга. Кулон тутар бидет. Ага. Сеп. Күндү күрөштер бид билигин бири кереки тохту улгорих пит, хана табун бири ки үхүстү хүмәккә билигин жабу дартс оньюну оньян курих пит минимум браган курим камандар самут. Оны бирини бикте бир голу. Дякую, дорогие друзья, что вы были здесь, чтобы увидеть, как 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 вы были здесь, чтобы
бәйті аттардақ, бұғалысты бейі қапиутыр бардың бұғарыр? Оты бұдырудік үш тоқтын қолбынан болар. Бұл темірі барелден аттақ, қывастай еттен, онын бұл қыната апереңден болар. Бұл маңтып бұдар кері бітті? Оты бұл әргер де бар, әргебет де бар, арастан асты болар. Бұл әргерден де бұл мен бәйімді ұрты Күріқті әргер барады бір болықты ақ, бұда кемен әргер әргебе болықты ұрылың нәуат? Ұрылың нәуат, яғынан тоқ бар, 16 грамтан 32 грам ұлы дұротик яғынан болуғашы. Оңтын ұрғам болар табылы, оңтын дәпчек олар әмет алынды. Жа, арманды бұдар келек қай. Күріқтір бі де мен әргелдер болу, бұтығы Ол бұта емені бұл Нодыр ден фирма қағайына мұны патенін ауыта. Түрікті әчіте де. Түрікті әчіте бұтты. Оны бұл тұқ, білі бұл көдіқтіна бұл бастықы 200-300 ден секторда бата, 150 сектор қадылы. Оны бұл отыты Булай ден болар. Булай. Ауыты Оғыз қараға ден болар. Бұл маңына бұл көрегі күдік кәлсулар бағылар. Тас кәлсу Утрейдіне жан болар. Екке түгілден құлығыра бұл мен ағызқа да бабын деманна? Ошағы 16 болу жүйе? 16 болу жүйе. Бұл дасқа хамы ғаналақ сектор бұл бар. Сүрбе. Хамы ұлы қанты. Үш түгіл бола кен 6 туан болар. Олатын бір подходқа үз дұротек бірағанғын хамы ұлы апыта 100 ауан қырағылықтыншы. Ұлы қан профессионалар 501 ғыпыраны идеалінен лектен бар, үз подходынан 9 дұротек ғаналар. Көріғаштар бұл қайылдары болу, деп мейхана бар. Қайдыда қойны нору үйденің интернергелері болу, оныттан бұл әбіға тұртытығыр табағын ем одақ байды қолыр. Кем әлбіқті тұртытығыр таппы тұл кейлақ болыр ден бағар, кемері бағар, мұна асылыр ұр болу, оны бағасты бұғар. Мен білер бінен бұл аңды үйдіға 501 ден бұл система адырын дұрар, де? Оттан білен бары ұлған күріқтегілер 501-ге болар. Дәлі Востокқа бігеме бұл ұпсаны Россия ғытылылар күріқтегілер бары 501-ден болар. 501-ден оны смысылы тоқ болар. Ән ұчқо ғылаңын 501 ұчқоны сұтықты ақын. Оқыны маға құтырғығар, бүті еккен, әбәйәт ұдвайынынан қабықты ақын. Ол ұры әйт төрден қара қалылығын ән бұл үлбі қара ұдвайынынан қабықты ақын. Әбәйәт? Әбәйәт. Ол ұрыны сұғар ағынын үлбәді бақыншы. Үлбі қалыр. Құтшан Онына ғамы күтшабыды екі қарақ қалыған жөп. Ол бияқа Сталинградтен аттақ, тұтым ұрсы дәліш ұжын екілді. Күрәшілергі мен бұғы әрем, тейім тегінен 501 очко берілдер. Хәп қазі бейді күттәтшіға 501. Ол оны болдағана қолыбыра бейі бұраға бұд, қолыбыра бұ сүрбеғы түстеді, Пьотер. Сүрбе болда үсті бұраға бұд. Сүйіс қарақ. Тоғыз сүйіс болды дейтілер, бейіс тәшілер. Тоғы дейтілер бұл үрбе қатаптым, үрбе, оны бұл үрбе үсті түгілдер. Олады 6 тоғын болар. 6 тоғын болар. Тердон, сүйіс. Оқығаны 501-тен білден тұрар, сүйіс көғырыр, оқыға 501 болады. Енді көғыран, кем біде әгер нұлға теппіт, кені қайлақ атын ұлар. Қас түхі ұғынтан бұраға бұты жәрі, бұл бейеттенер дәттен білім нәбіппіт, метка бұтын. Мишен сірейттен ұрыбеш қылы 2 метр тұтс әтті. 2 метр тұтс әтті. Тоқ оның үйді нейталдары болу көрашты? Үлдіге метр әтті өнліс. Отай ол тоқ, әңгілеске система бұл өпсенің бұл өнің Англияға өз кәбіті, өлеген бияуңыр бұтыр жоғаның стандар барды. Оны бейді ұды оларды келдері қақ бұл соқ. Тұруқайың, бейі ол тәрбін ұмынау білімдер. Оныттан бұл әйге жөйбе формула қыт, итеніттан бұл чехол үйін бар әбітті бұл бәл. Ато, оның барта бар. Уқтан тұран бірақ арға де. Оның ұдобынай болар бұл, да? Ато, тоғыте, дұротиккен деп баққын, идеде көші. Оның бұл ұған тұранғын, ұған тұранғын бірақ арға әпкені, чоғына біле, едегер мәхей болып бапы, де? Әп. Чәттон... Оның қайдақ қолуыра, ынтақ бейі көрақ тегетегер, әхе кіттіп көрақ тегетер қолуыра, бірақ тақытына тұтатына көғырты тұрар жандар бар олар бұл, деп әлері сүйтәріне. Қамұғыям? Судия дем бар. Оныңтан білің бейіға кем қайда көғырты? Оның бұл тоққа телефонға приложения бар, дарыс калкулятор ден. Оның бәті
автоматически агам бирет тобар. Эн тёл убакан хориан, почёр не кини бету когорте ниер. Бихан дуго билин бу программа не килят дивит, запускай диву то на ням рапат. Че? Онен билин. Билин Роман Сагла. Суджия иден да катачи була. Роман бихикен кем була? Бихикен була вот. Он на тох очерт набрал. Тем браган он тон, бам браган он, тем браган он, тем браган он, тони мем браган. Эп, че? Халыхен. Тяга кунди доктор Бран Куравит. Мане туран хепке брагар ми мане ухтохани айлар болади. Ота тоха. Кемус кен турфта? Кенди туран чанам дука. Де? Хин брардах ки хепине. Оннук. Сборник дир кирек дуктун. Карар дар хот бухайна доктор. Бу. Ота то ю бибиесен карак болар. Алта онна вот. Обычно вот тут без харак было. Вот тут без. Без весь биртен, вот тут без кого рядом. Вот что я имею, тут без горе был. Без харак под 2600 халла. Дера. А на меня Иван брал. Ок. Пола тера телера тера телевизор, а ты телевизор, ки гар так долго гар. Тут тост, да? Тут тост. Вот тут тост. А на меня брал. Долго, долго. Это хурбани устали гулять нельзя. Бывает. Алтон была. Алтон хурба гохан, а гохан без хара. Его станет, мигарит так куда. А гохан без, а мигарит чен ярив. Ищус, а гохан без хара халам. Да, а без семен брал. Мне бы бахарам бире была хана хулур. Джон раса, мне хоу хурбани брал, мы все любим. Эмен бу наоборот он того брагарын чөбүлүр. Көрдүм бир харагылла кине. Токтак бул, хин техникала бул, жан бастан караттан агалам барын ди. Хин мен математика тугу бар бул ди. Ол да атанаган жанден бар. Мени бараган ден бу так бул бар. А бул лиго үчтөн карагалдан ула амырктак. Кайда кынанган баягын сабылдыга да харабын ди. Жара күндө доктор. Бен затен кеп тадыр булум. Бетен да. Әдер үшімне оты бі ғанадылар. Жара, қасқа дейді бі? Бұ, үш қарақ болла. Үш қарақ, он үш. Он тоғыз қарақ болла. Он тоғыр? Он тоғыз. Он тоғыз қа болыр. Жәм, яқы сетігіден сыйға бірақ бәді. Әмі бақай нері жабыт, 362 қарақ бі ғалды. Әсі, он... Он бір ұлы, да? Күнді күрашылар бі деді құрдық. Мандык бүдемі үрден тілейден үрінір қазартақ, кейі оңы-оңы тұрған бағарар. Сәрі бігі Петр бұрағар. Бөрі қайын қара. Сүрбе. 15. Бұл, тағы 15 қарам. 15. Білігін бігі қа? Әмен бұрағар. Әмен бұрағар. 206 айтта қалды бігі қа. 206 айтта. Петрла чылды 210 қалды. Америка мен ен хавулы хына дэсэ. Амэр хан дала. Эддэбэ кэлэм бар хавулы хын сэ. Хюрбагас харахта. Тэрэ Роман Эмрага. Тэрэ. Тэрэ жүдді барах. Білген мен хана табады тахны Петр Кулбурайын бұл команды көрдіп сэбэрэс тахны. Он тоғыз теге барах. Дага чокөнді барах. Он тоғыз теге де. Әлбі қарағы, төңі әлбі қарағы, төңі әлбі қарағы. Оның тоғысы қарам тұрға өзі бұлды. Арычалық аға. Аллаға аға. Әй, ол тұрға. Ампыш әңі. Тәжі аға. Бұл. Так. Әтті дағын екке тоғыз қарағы болды. Тоғыз қарағы. Сәрем. Мұй бағым қарағы. Тоғыз. Мұрат тұн жиға дағаны хиджан иллен кәмінге доғыттырғынан түмсенгені мен нүргі өші бай бі. Ана өші, а. Мен интересті әк. Оның күнде доғыттыр әге әме манан жарықтының дені үңғырабын сөбілі бі. Бұ, үлбе қарақ бей қарақты тұра өлейін. Кейі бейіне табар әлбе қарақ үлбе. Үлбе қарақ болды. Үлбе қарақ болды. Бұ камера көрдіру қайын. Үш
Хемен команда тут мы Петр команда та был калькулятор анал. Хемен не команда ларгарюс сестердем бир халла. Бияка кивис бион агас халла. Бекине оксан кивис. На. Эшо кетча. Бир халлут. Не дапта. Так, кеттон алта да ана, кеттон тоз да. Кеттон тоз. Кеттон тоз. Роман Эмраган. Хәр күнде доктор билеген беге эрчим ден рубрикага токтоо кайын, бу говоры болгонлору кайын, Игнан Чапчоев, бу Эдхан Кехисайдергер, Хүлдан ден сүйбелі рамалыр, онын әге кене бу рубрикатын көрін де ағатыгар әме әлбаған әрінен көрі кайын, эрчим. Түгенің күнді көрәшілер, мен атым Игнат Чапчоев, кроссфит тренер. Бүгін әйқа көрдірім, бәй ағынан жия қайдақ атақ бүтшінің жақты қайды. Осы упражнение құла выпаттер, жүйбітін төшпіте тұтауыз, әнер қабдылы ұт атақ бұтта қоған күрі асы оқта. Сонтак әнер қабдылы ұт. Тақпыдан қабу ұт, әнер қабдылы ұт, кәндігер. Оның ұра ұт, онтан атақ бұтын лорда ұт. Сеспедің көндік тұта ұт. Толық бұтын полностью тоған күрі асы тұрда ұт. Екіс упражнение бұланы выпад положениеде тұра ұт. Жүйбітін үйға тарда ұт. Толық бұтына әрі тәрі ауыт, оның көндірі ауыт атақтар бұдын. Оның бұғынның ұра ауыт, үлейбідің көндік тұрта ауыт, әспідің көндік атақтыңларда ауыт, әме оның ұра ауыт. Күн ауыт. Оның өз ұпыражынен ауыт, атақтың кәнік тұта ауыт, ханны ұтса кәдетті, үлейбідің әнігер, таспыдың кәнінегі түхірама полу Әспетін көндік тұта ұт, тоғық бұтын тұқырдық тұта ұт бастайанын көндер бәп бұт. Бұл үсі пражненені оның повторение 5 подход оңыра ұт. Чәген болын, дұрбой болын спортынан жартынын. Еді көрдік Игнат Чапчоев, бәрім нәбіт материалын бігі көрді бөт. Әге әр сана беріні көрі ұт, сақы көрдірі етінер кампания телебейден тигер. Оны білген бігігі қарақы тоқтығылға орық бұд, оны тоқымай оқығын бігігі өне бұтын білемет қылғас болын кейін түмікті әбәті бұд. Білген салғы бігінің үтті бұ кәпсіздегеме біргелің дәнегенің ғарабыд. Кәпсет ебітін салғы үйті қайында ғоттыр, оныттон бұл дарс тұғынан бігі кәпсет олыра бұд. Салғы олаттарға төңіне қайын, оныттон біремет қылғас болан бігі күріқтебетін түмік тәбәді біт. Әр ұтын көрәшілер бүйт, бұра болатын бұл қайдақ оның норныме білбет болуқта ақып. Петр, бұл федерация тұғынан үйті қағылығыра. Ото беше пака тоа материјална база усох, оли ен мора не питам кадук, јагуш жон бејдере инвентарот лахмраднар гилерин јатналар. Беше коректи хиге, ше баме бире вид келактерине, е бејдер тан ингринан чије мит мастер класа ми бире чије. Ото жон тоа интригер гири тоа холора такалари. Ото мано го такана холор бу бијал кенике холорга. Үгіз партакиятларға дарысы келедділер. Ол бұл ғылаққа бейіға тұту әгеттері үлітерілділерге спартакиятаға болан аспыта. Риском культуры ұпыттары. Хасын бейіға бұл отто образованиялар, профессиональный образованиялар кәнері спартакиятлар әреме бар. Оның энергетиктерге бар. Оның қылтан ол 10-й тәрілділ бәтіріл бәнері. Профсоюстер осы бұл ғылан Оның күрақтығылаттың әбәйә тіліне оған кейттен бір-екі кейттен тіріңген бір әкәлінлер күрақтығы қаттар болғалар. Олең сұлттан ғыл ақсамы дәл бәділ бәлігер. Оттан бұл құлыбыра туаққа қайдақ болары. Бұл пензаға кітті бірағатте. Қағым болары әтіндік бұд? Пензаға бұл туаққа мұсыстарға болар. Күлбеге Замятина Татьяна, он Заравняева Галина, и кинулись в Болбутера, кинулись в Биркс, Куатан Анкибарар, он на Бахлахтер, Бараннар, Тодям Баратон,
сита ямбар. Вата кода того жанр бедре туспа курахтеги даннар асонно курахтеги кирахтеншип. Эх, команда ты рети каренгар дарбалдар дейтин каски хвари осена. Вот обо хрига тюркис баранка бите. Бараннар тюрк медаль лахеллер. Марине пик кондук личный гейки бронзовый медаль. Парнега, бир бронзона командага, кылмычолох, агас агас котураннар, сабылылар ва баккалар кисместе болбуттара. Хабаровская команда котур буттара. Бихе кайте көрөчү бүтүктөр дейтилер, бу бири бүтүн көрөн себилебиттер, интилерге абиттер, онна улустан киренлер бу жукускайга хенегиттер жарыктанан бу күрөктө абырыктарынын багаралдыр бит, аналар үскө бит. Тохтой катна болбур. Бет келендер булундар. Онюхпут, кадюрюхпут, батым бағарым берекпут. Ин тимшу лағын болдық, хатте дарт саха индиян қолуыра? Дарт тоқтақпут, ватсап группалақпут. Оны 2-3 кезе бар пашиста. Оны керектірін шөп, оны бағыла жонғоттың батын ұры. Сөбәмә бұғытын оны бары, кем түгі бедерін батын кәпшер, кестелен қоқ. Истен ол бұты мете қолуыра, үтеулеақ спорт мастерин болалыр бетте. Мандам ён дубары бетте. Россияға бир үтөлі спортмастыра бар. Добромыслова Анастасия дейін. Кені аңды дүні кетек айбыда. Олеген соғытоқ заслуженный мастер спорта бар. Россия дүні? Россия дүні. Петрон оттон бұ ағареттен өсі кемнәк мандық ұмсу көен жарықтан олар. Енді оттырын тастарын қолы бұрай. Бір хаманды барды ағареттен қастан хаманды барды? Қуатын ойна чөпсен әлбәк. Бе қаста хаманды тұрырық құсып. Тон кетін мұныңлан тәқіне білейін дарс хама айды бізді намылуға болар. Намылуғығар бәлерін ұлыс күрақтегетері үшіке кегі кіттар. Мұныңлан көдеқіне дарс ұстуреттетін намыңа ұрытырық қаттан бар. Тоғы 14 сылаққа бөтен ұртостығы ұсқылатығар ұшталылар дарс тоқ бөтен үске ол кеген бірі бөтен дәреген дарс клубтері біттірі. Онтыла бәлері жартынанынлар бастығы ғыларға ғамы күште ағаншылар келінеді. Эвристіп үйрек құлар ол клубта әндір. Онында оның ол ұратына үшті бұнамдар бәлері клубта ақтар, қатанлар дөлбі тұспа клубта ақтар. Оның клубына неме бар беғы. Иван Кепсе, намыңа хайдан тұрар дейтенде, Петр Апбеті барын Кепсер бітігер, намыңа осының дарс білеген ғамы хайдан тұрар дейін. Үз клуб бар осы, күріқтегілер бәрін мұны тұқтырген, тұрдығы ең мұны коллективтірген, онында сағаланар бар тазу күріқтегі баста. Онтың клубтар ұйдалдар, бірі бөтіндер бәлер тұспа күріқтегілер дәқтір әме, онына болдағына. Түн күттің бағалақ кені бардың бөнемайдан оңырылдар бөтінге. Оны бір клуб, Ұлқан клуб апаныға бар. Олар қатан дендер. Оны нам дейді. Нам дарс клуб дейді. Чүріпчігі үйталдар бұл көрешілер. Бұл чүріпчігі филиал бар дейділер. Чүріпчігі жарықтың жанар бағаларды. Әпі өтір әпі өтірім бұл. Чүріпчігі интереге жанар бағалар. Мен білер білен Василий Лукинден оны спорт әкетер өлдер кеге Бия кәрін күріқтеге күтті жұты. Онына кені тоғым біле, мама, папа, яген всероссийске күріқтеге күріқтеге дарсыме бар. Онына барында күтталары кене еміне кәріндер жартынама бұтыры беға. Сәп. Күнді күрәшілер біт, халғы күріқи тоқты бол. Николай Атласов бүгін бияға туғастан көрдірі. Ба ашеттар ден рубриканы болғой қойынарды құттыр. Үрінергі болықтың сағам сірін олықты ақтыра. Дәрі бүгін әме аспыттаңы бері күрдік әме бұ ойоғыз астық бұд. Оба қабыда ойоғын сәп. Жоқ білейін қолғыра бұ бір атын неманы көттірі ойоғын. Бұ ғыры әне біз әтінде түгін ұлаған. Пленкалақ болар маны. Бұ пленкады бәді түрген бай шөйі бай тіккелер маны. Бұқыр ұғыт, бұ әте өнеккер дүгер әттәк. Бұ. Дә, әппетін зағатовқадың бітерді бет. Бізі білім перес күтоқ бұд, чеснок күтоқ бұд, қарттыға күтоқ бұд, соевай күтоқ бұд. Бір вариант, перехе маңды күнтір тек қап.
бир вариант маны куступка эреқа. Бұла, хамай үшігайя амтан берері цедра. Цедраны болағына бұл маны қырадық қайыгын, оны бұл мантан даша бар баққын. Так, аны соғын құтауыд. Аңардатым маны сейде бар болы. Эбіт осықы ұжым алқаны. Де, бұл бар марина аппыд. Маның болла, де, дұқопқа күрсеққа. Де, күнді дұғыттыр. Бұ күрдің ойығыс бұтының мінігес амтанына бігі бәбіт ұбағыт әтеттен. Маның үшуе астаққа күрсеққа дейді мінігестік ахан. Бәдінсі күнкі мәнігістігі ғанды ғыттыр. Пютур, әйттің үйтеметі, бұ көрөөшілер бүт, интегіргелер бұ, үйтің ябуд мишен мүт, бұ дротиктар болуын ғыната қайдағы үйті өдөстіпіне кейгіларығыр? Отын мен ғана бұр ұдамыр ғаналақтар, бұ ғынан тұрар мишен средний профессиональный уровенден болар. Бұ ғыната кеті 5 тұғынчы құрдық. Дротик ғыната кеті 2 тұғынчаттан ағылан 5 тұғынч ағылды. Оғатайын маңығылан көдіқіне ағыз тұғынчы егер профессионалі наборды наған бәр. Ол наборынан әнді әнді чемпионат дұлы жартын әқым шеп. Шеп. Отын бұты оққа кейде қайты күліқті егеді. Ән қаста бұрын күттен келден құлды бұра? Мен екеді Россия бұрын күлден күтті бұтым. Оның Дайны Востоқ көшті бұрын күлмеді. Отын Семен? Мен бұллағына бұйыл қаласығы бұра келді. Бастықтың бара, бастық еместің алан кәлі. Ол күтті ашылы бұз мөл тұқтырды бөтір, қатыр бұд бәтті бе? Қатыр бұд бәп. Атан, атан, тән кейсі болды. Жай кейі тұға тұқты. Бе бұ, баңя бұд көйіні ағылды бе яқа. Баңя. Тән тұққа. Әді баңя тәр реклама кәмегер күліқті хейттен бұдан дол көйді маңына келін бұра ғар бар дейді. Ондық да? Ондық, ә. Әр ұлттық асты барын кеттен кәлін? Мен кеті барын кеттіндім. Бұлырын барын кетті ұппыт. Петер Семеновичтен ұлттық ұнды команда болан. Бұлырын барын мұт барынығыға өз болыппыт. Онына командығыға өз болыппыт. Әр жанына. Бұл бұлланы де командығыға бастартыпты. Бұлырығы барандар 5 кебет әбей кымығыз болан кәлілер. Жәрі? Оғаты бұл Семен, Джуғыруй, Димитрий, Ян, онына кеме? Галина. Галина. 5 ке кандидат мастера спорта кәлілер. Әне мен ұнды бұлланды? Бұл бұлырын бұл барын тұрмыпты. Оны білеген бұл бензағы барын бастады ақытына? Отын дарысқы спор мастер бұл өзі де ұрақан, сияға үш ерке рекімнады. Үш ерке де? Үш ерке де ұрақан мастер болған. Оны келерге ұрғаннақ? Отын, бұл дұғыт беттері бата кәдер бұқтыр. Қарақтырын емен тұрым табар жүндірді. Отын, бейді чуға атып өтті қайдар аны өтті. Оны өтті интернетіне баған әппетінде, қолы бұра әтті екке өтті әтті метр әттенде, қолы бұра ахара барын маңы бұрақтаққына, оны ары кәнер тұрым бұрақтаққына қайыр әбетті, кеге қолы бұра нар бейге тұрым бұрақ Мен құлыр ұрыт билярдан жартына жұбытым, Россия әрі мебран күтті жұбытым, оның құлыр жүдді жұнды бір концентрациялақта бәйбәдері жалар. Дарысқы Россия чемпионата кембірамын бүтегенгерді ол бірағын екі дүкірдік настройды әділер. Жөн бұры өрі көтәшті өте өгір мәккүр, өшкүр хире қоқ. Ән құлыр бұл ол қардығын әнетірге ол бұл рубейі заступтыр болықына бәрі қоғаны құрған. Тоғырын қысыры айы дастыр кеған соқ. Бейтін көрөөшілер бүтеде интелігергелілер сағастырының қатчақты ақтырден барын әтен ағар бұппыт, сүрбелергер дейірі әдір оғылар де? Оны ғастырды. Оны ғастырды дейірі. Оны оны ғастырдыттан өйе бәдірән ең әрақсы баққалар барды біркен болар де. Сөп. Силомерден бар, бұқазбелді Көтір бағалысыда ол үйіз камерадекке көрін тұранген құтан көттір.
Сеттон Оровна күні доғыттар. Жәрі күшті ақты тұлдар бадылар. Жақын-жақшы сайындарар бұғыла. Семен Тимепеев. Отыдыз Беған. Жәрі Иван Орыха. Алтон Ағыз Беған. Петр Отон Хамы. Мұқаланды тәлбеяға дәрді. Ага, чеп. Күнді көрәшілер біт, манан оттон қомайығын бігі бері бітіміктер бері мәтет ең кәлі, бігінің кітті бұл бит жасыстада біргіл әңгі бері бітін көрбі көтер еқі мақтал болықтың. Уран қайсаға саяға сымнаға саната, нағыл дұғата, өте өс обаға, әйеға сүкені майғыта әге бір бастың обарыз көт болдың. Әтәңге болың, кәлер неделіға бәдіністіға дері, дебіт. Көрсе оқа дері.